Luks ulbanka wauhkatayara, sapta 12, bors 32 bara 48 ba kat. Yawan bara aisi kaiki kan wan Dawan Jisas Kraist witin ai disaipel nani smalkisa. Yang lukisna disaipel nani kupia ra trabil bri kan, pat nani bara kan. Bara baha patka nani ba wina wan kan Dawan upla nani ba pri laka kum bribia. Pat nani bri ba wina ai patka ba wina dakwi takwabia. Ai patka nani ba wina pri kum kaikbia. Ai patka nani ba wina help kum bribia. Kuna witin nani sika ai patka ba wina ban waia luki kan, ai patka wal ban waia. Sakuna disaipel nani tilara trabil kum bara kan ba dia pibia, dia dimbia, baha luki kan. Naiwa napakan pasin nani man nani lukisma baku. Dia pima, dia dimma, baha dukiara wamtla swiaia apia, mulam luhpiam nani swiaia apia. Kan ba wina takuma kaka plun wauhma, trabil nani dimma luksma. Kuna Dawan want sa yawan witin ai dukia dadaukra baku kaka, witin makabi dukia ba daukaia sa, blestu. Yawan Dawan wan makabi dukia daukras kaka, yawan diara kumi sin Dawan wal apu sa. Bara Jisas bila win man nani tasba dukiara dia mata lukisma? Nahki baku man nani rayakam ra pauma? Sip pali pauma apia. Rayakam ba man nani pawaia luksma kaka tasba trabilka ba wina dakwi taks. Tasba trabilka ba wina man nani pri laka kum bris. Bara man lika sip kama baha prika laka ba wal amia pah laka kum sakaia. Pri laka ba man nani sakma kaka, sip sma pri laka painkira kum man rayakam ra dimaia. Kuna nahki muni man solkam ra pri laka apu kaka, nahki man pri laka brima? Blestu sa man bui pri laka briaia sma. Bara baku lika man rayakam ba pri kum kabia. Upla wala wina yawan ra pri laka wankras, latwankira nani. Jisas Kraist baman upla ra pri laka yabisa. Man Jisas wina klaia ra man pri laka briaia lukma kaka taya baman kama. Kuna Jisas wina briaia lukma kaka man Jisas mawanra aima painkira pali sakram kabia. Bamna naiwa taimka sa yawan nani pri laka briaia warkka ba. Pri laka bris, latwankira nani, bara man amia pah laka ba sakma Dawan mawanra. Kuna pri laka briras. Man dia kum helpka sakma Dawan mawanra? Dia dukia kum daukisma Dawan mawanra? Dia dukia kum man lukisma Dawan mawanra? Bara baku sin nahki pauma Dawan warkka tilara? Rayakam ba nahki paubia? Man rayakam ra Dawan prika laka apu, trabil baman. Lukras nani lika baku luki swisa, Jisas bila ai kupia trabil yauhka dia pibia, dia dimbia ba lukisa. Kuna Gâd luhpia kum ba sari takaia apia sa dia piaisma, dia dimaisma. Naiwa napakan maia nani ailal trabil brisa. Want sa diara sut bri kaia, want sa diara sut wal pain kaia. Bara baku lika witin ba pain kaia luksa. Kuna pat nani wauhwaia want apia sa. Latwankira nani, yawan blestu sa kristian baku trabil nani wal prawaia sa, pat nani wal prawaia sa. Si pat wal prawras kaka yawan sip apia sa pawaia. Pat ba wan pakisa. Bara wisa baku sin man nani Gâd king aimanki laka ba pas pliks. Ba dia wiaia want sa Dawan? Dawan dia wan wiaia want sa yawan nani ra, latwankira nani? Dawan wiaia want sa man nani Dawan laka ba pas tamra pliki bas. Wînam helpka nani ba pliki kaia watlika ra Dawan dukia nani ba pas pliki dauki bas. Bara man nani raya kama. Naiwa yawan wan walisma ba sut, yawan dia dukia kum pliki daukisa? Ani ba plikisma, latwankira nani? Man Gâd king aimanki laka ba plikisma o apia kaka man selp waitna kupiam laka ba plikisma? Man tasba dukia brinka nani ba baman plikisma? Ani ba man rayakam solkam ra bara sa? Jisas bila win king laka heben wina ba ba pas pliks. King laka ba heben wina sa, tasba wina apia sa. Kuna nahki muni sip sa king laka heben wina ba yawan wan kupia ra balaia? Wiaia want sa king laka ba sika upla kum, king kum laka ba, ba ya Jisas Kraist yaura iwaia want kan kristian lalukra nani ra. Iwi bara ai watla daukaia want. Sakuna upla nani sika ai kupia yabaia want apia Dawan ra. Upla nani ba sika Dawan ra ai rayaka ba yabaia want apia. Dawan wal iwaia want apia, saurka nina blikaia baman lukisa. Kuna laikra muihki nani, Dawan want sa yawan wan solka ba witin ra yabia, bara raya ban kaia laka ba yawan nani brin kabia. Kuna wan rayaka Dawan ra yabras. Wan rayaka ba Dawan ra entregar munras. Yawan sip sa tauki kabia dia ai mana bribia Dawan mawanra. Man Dawan kingka laka pas plikisma, bara dukiam nani wala ba Dawan pura praki maikan kabia, o apia kaka man own self mairin kupiam laka pas plikisma? Laikra muihki nani, man rayakam aiskara ya laka pas plikisma? Tasba laka pas apia kaka heben king laka pas plikisma? Dawan mai wi ba pas daukisma apia kaka mairin selp kupiam laka pas plikisma? Naiwa kristian ailal bara sa napakan kum bila laikra o kumi timar sin, man yauhka ba lika na daukaia brisma. Winti mawa muihka, sakuna yang sika wark uba brisna o laikra uba wark brisna, bara naiwa o yauhka pali ba lika sip apia kamna kaikram. Man own self lamka pas plikisma. Man own self want dukia nani ba pas daukisma, kuna Gâd dukia want baika man pliki paskras. Bara Dawan want sa upla bani ba witin ai kingka laka ba pakbia, upla bani ba latwan lakara iwbia, witin ra latwan kaikbia, latwankira nani. Bara witin laka bara latwan kaiki pawaia. Naiwa apia sna naiwa ai walisma tilara an Dawan ra kakaira. waira takram. An pawisma, nahki pali sma, ani kat auma, man solkam ba nahki pali sa. Man solkam ba pawisa o pawras? Muihki laikra nani, man nu sma. Blitusa solkam ba pawaia sa, aima sakaia sa. Kuna solkam ba aima sakras kaka man dia daukisma Dawan lakara? Man Dawan mawanra Dawan laka pas plikisma bara tasba laka ba ninamra swisma, ani ba pas plikisma man? Man Dawanka nu sma, laikra muihki nani. Man nu sma man rayakam ba ani papas taura aimangki ba. Man nu sma winam bui tamra aimangki kaka, winam wina dakwi takwas. Bara spirit bui man tamra aimangki kaka, spirit ra iwi raya ban laka pliki bas. Bara man saki tamra impaki bas, raya ban kaia laka ba brima. Latwankira nani, upla bani ba aitani sa king laka heven wina ba plikaia. Aitani sa upla bani ba Dawan dukia daukaia. Dawan wiras kan upla wala nani ra, nisan wala nani baman yang warki, yang kingki laka ba dukiara aisi smalki kabia an dauki kabia wiras. Sakuna upla kiamka bani ba Jisas nina tara ba mayunan kaia sa. Jisas nina tara ba tara kulkan kaia sa. Bara Jisas bila wisa, man nani dia kan king laka wina pas plikras, saurka pas daukisma. Naiwa laikra muihki nani, naiwa li mauhwisma ba, man nani selp sip sma lukprama, kuna man nani sip sma Dawan wan. Kuna selp sip apia pali sma, kuna naiwa man Dawan brima kaka man sip pali Dawan mai daukan kabia. Versículo 32 wina wan taura: Sibripara dakni uria sma ba, bamna man nani Aisikam ban yamni lukisa king laka ba man nani ra maikaia. Dukiam nani ba man nani upla ra atki yas, bara umpira nani ra prisant yas, lalah watla nani dauki bris, sip almuk takras ya ba heven ra, diara kukan sip lap tiwras ba, bara implaplikra nani lamara waras ba, yula sin prukras ba, bamna anira dukiam kukan bara ba man nani kupiam sin bara kabia. Jisas bila wisa heven ra wan kukanka nani kahbi swiaia sa. Upla ai kupia lakan uplika ba Dawan dukia dauki nani ba ai kukanka ba heven ra swin sa. Upla ailal lalahkira yuyakira nani ba naku lukisa: Yang diara sut brisna, bara yang waitla ra yapi pimna, diara sut yang apu, nitka kum sin apu. Kuna baha uplika ba sins apu sa. Ai rayaka ra nitka kum bri ba kaikras sa, dia nitka sa. Nahki waitna kum nakras na, nakras na witin bui wia yang naikras, kuna diara sut nit apu sna, sut brisna wibia. Blestu ai nakra kum briaia sa sika. Upla kum pruan ba nahki nit apu sa wibia witin diara sut nitka bri ba ba warkka ra. Bara Jisas bila wisa, ya yang nini blikaia luki ba witin nani kukanka ba heven ra suni swin sa. Naiwa man ai walisma ba, laikra muihki nani, man lukankam kupiam ba anira bara sa? Man kukankam ba anira pakisma, anira yabram aima sakisa? Tasba bilara o heven ra? Man luki kaikaia sma. Heven ra kaka yamni pali kama, tasba bilara kaka saura pali kama. Tasba dukia baman want plikisma kaka man kukankam ba heven ra apu sa. Man pliska kum tasba ra utla pain maki iwaia lukisma ba, bara sin daukisma nani sma ba, man Dawan mawanra diara kumi sin apu pali sma. Ba mita aitani sa yawan Dawan dukia daukaia, aitani sa yawan Dawan bisniska ra iwaia, aitani sa yawan Dawan want dukia ba pliki daukaia. Bamna yawan kaisa luki kaikaia, man kukankam ba anira bara sa? Man Dawan mawanra dia dukia bak pain daukisma? Dawan mawanra man diara yamni daukisma apia saura baman daukisma? Bamna naiwa man Dawan mawanra yamni daukisma kaka kau Dawan ra alks. Saura daukisma kaka yua nani balbia. Man Dawan mawanra diara kumi sin apu kama, tukta sirpi kwala luha baku kama. Kuna naiwa man san brisma, laikra muihki nani, Dawan ba want sa yawan wan kukanka ba heven pranara swibia. Man dia daukisma, laikra muihki nani, Dawan pranara? Man kupiam lukra ba anira bara sa? Tasba nara nara sa o apia kaka heven ra suni swira? Kaisa luki kaikaia. Man kupiam lukanka ba, sinskam ba, iwankam ba anira bara sa? Dawan wal iwisma, Dawan dukia daukisma, o apia kaka man selp dukiam daukisma? Dawan want sa man nani ai walisma ba kumi bani wan Dawan Jisas Kraist wal asla takaia sa. Bara baku lika yawan sin witin dukia daukaia, bara raya ban kaia laka briaia. Tasba dukia sut swis, bara Dawan nina bliks, man raya ban kaia laka ba brima. Man nani maisam yarka wilkan, lamkam nani sin klauhwi kabia. Man nani bui sin upla ai dawanka bila kaiki banghwi ba baku bas. Witin marit pata wina kli balbia bara baku mika witin bal dur ra kingbi witin nani mahka witin ra sakbia. Yamni pali sa baha albika nani ai dawanka balka witin nani aiwaki kan sakbia kasak man nani ra mai wisna. Witin ai maisa wilkbia, witin nani ra iwi plun piaia wibia bara bal baha nani dukia daukbia. Jisas bila wisa napakan aiwawakra ba dukiara wan smalkisa. Bara wisa: Yamni pali sa man nani maisam yarka wilks. Wan maisa wilkaia ba dia dukiara ba, ba wan smalkisa. Pâl ba wan maisa wilkaia tanka ba kasak tanka wal maisam wilk. Kasak ba dia nina kasak? Kasak tanka sika maisam ba man wilkram diara kum rait aihwa wal. Bara kristian nani ba diara kum rait aihwa wal witin nani bapi buan kaia sa. Diara nani trabil nani sut mapara pura luaia ba dukiara kasak tanka ba wal. Bara baku sin wisa lamkam nani klauhi kabia. Lamkam ba ani, ingni ba dukiara aisi bara ani. Baha sika Spirit Holikira dukiara aisisa. Man nani spiritkam ba yarka Spirit Holikira wal ban nami kabia yarka dasbiara. Naiwa kristian solka nani ailal yaban daswan sa. Saurka bui angkan, bara saurka bui daskan. Saurka bui kunin munan, kuna Jisas Kraist ba Dawan sa. Jisas Kraist ba holi sa. Jisas Kraist ba kupia kumi sa. Jisas Kraist ba Gâd sa. Baha bila wisa, witin nani upla ai dawanka bila kaiki banghwbia ba baku bas. Upla ai dawanka tanka aisi bara, ai dawanka tanka sika ba alba dukiara aisisa. Alba sika dawanka kum brisa, lalahkira kum ba witin ai dawanka. Bara alba kum ai dawanka bila kaiki ba baku banghwi bas. Naiwa kristian dakni nani, nana Jisas Kraist ai sertska bukaia ba dukiara aisisa. Naiwa man nani aiwalisma sutra mamkabi walisna. An bara sma Dawan ra man aiwakisma rayakam ba. Dawan bila kaiki uplika an bara sma. Dawan dukia dauki, kasak lukan laka wal iwi, tamakakna Dawan bila kaiki uplika an bara sma kaka aiwalisma bara wis: Aleluya. Man kau Dawan bila kaikras sma kaka, bamna man bila wis: Dawan, umpira aikan. Yamni pali sa ani albika ai dawanka bila kaiki ba baku banghwi bas. Baku sin wisa marit pata wina kli balbia. Bara baku mika witin bal dur ra kingbi witin nani mahka witin ra sakbia. Bara marit pata wina balaia sa. Tanka lika marit pata ba ridi daukan sa. Marit aisi bara ba ba upla kum, waitna kum, mairin kum wal dukiara aisisa. Baha Baibil ba marit dukiara aisi bara ba ba serts wihki Jisas dukiara wal aisisa. Serts ba sika Jisas maritka baku sa. Jisas dukia aihwa pali ba serts. Bara baha nani ba Jisas Kraist talia ni atki sakan uplika atia sa. Ba Jisas uplika atia, Jisas sertska, Jisas Dawanka sa. Naha sertska na witin atki sakan ai talia holikira ni dus prihni purara. Naha Dawanka ba naiwa yua ra kat kau ban raya sa. Naha Dawanka ba naiwa yua ra kat kau ban lukisa yawan dukiara. Bara naiwa aiwalisma ba sutra mamkabi walisna. Man rayakam ba ridi brisma apia kaka rayakam ba daskram sa saurka bui. Tasba brinka bui, tasba kuninka bui, tasba dukia wala nani bui, man rayakam ba daskan sa o man Dawan bila kaikisma, man Dawan wal waia man ridi pali sma, o apia sa kaka man kau ridi takras sma laikra muihki nani, man kau naiwa yua ra kat ridi takras sma kaka, pliskam pali, mahka ridi taks, wan Dawan Jisas Kraist pat aula. Jisas balka man yapi karka mai alkbia kaka, man dia wima Dawan ra, Dawan man ra dia mai wibia ki latwankira nani, dia kum man ra mai wibia, bamna man luki kais. Dawan balbia taim man ra pri laka tara maikan kabia. Dawan balbia taim man amya pah laka sakma. Dawan balbia taim man Dawan dukia kau pain daukma. Bamna man nani sin luki kais, kasak lukan laka ra iws. Dawan bila kaiks, tamakakna. Rayakam ba Dawan wal yas asla takbia. Wan rayakam kau Dawan wal asla takras kaka naiwa man luki kais. Rayakam ba Dawan wal asla pali dauks. Man rayakam ba Dawan wal asla takras kaka, man Dawan mawanra diara kumi sin apu sma. Witin sin balbia yapan kumi prais pat luan baku, bara apia kaka yapan wal bakriki prais baku sakbia kaka, yamni pali sa baha napakanka nani. Bara naha kaiki bas, utla dawanka ba impaplikra atkaia pyuara balbia. Kaikan kata witin aiwakaia kan sip ai watla ba ban swika krikaia apia kan. Man nani sin ridi bas, upla luhpika waikna balbia bamna, baha pyuara man nani lukras sma ba, man nani aiwaki bas, ai implikra baku yang balamna, ai implikra baku bal mai alkamna, bara ridi banghwi bas, aiwaki bas. Jisas bila wisa. Bara man nani ridi apia karka balamna kaka, ingwaia bailakra, wal bakrikira kra balamna kaka, man nani yapi karka mai sakamna kaka, trabil tara dimma, ban kau kasak lukras banghwisma ba. Nana Jisas aisan mani nani ailal luan, siglos nani ailal, kuna naiwa yua ra kat naha bila na, naiwa kat kau ban ai mangkras sa. Naiwa naha turka Jisas aisan ba, awarka ba naiwa sa. Naiwa awarka ba ai mangkan sa. Man bui Dawan ra wiaia: Dawan, yang man ra aulna, man dukiam ai bris, man yus ai muns, man bui yang ra karnika mai, chins ai muns, Dawan ra baku wis. Bara Dawan bui man ra yus mai munbia, chins mai munbia, upla wala mai daukbia, ai warkka nani tilara sin man witin dukia dauki kama. Sakuna Dawan apu taukisma kaka, umpira pali kama. Dawan apu taukisma kaka, man Dawan wal prauma apia. Bamna naiwa man sans brisma Dawan wal prawaia. Ai wawakra bas, Ai wawakra tanka sika ai rayaka ba Dawan wal ban yaban ridi sa. Tamakakna prubia raya kabia, Dawan wal ban kabia. Bamna man naiwa kau kasak lukras sma ba, naiwa man kasak luks. Bara raya ban kia laka brima wan Dawan Gâd mawanra. Bara Pita bila: Dawan, man naha maprika bila na yang nanira aisisma apia kaka upla sutra? Bara Dawan bila: Bamna yamna sika klak kasak ba, sinskira ba witin ba ai dawanka bui ai watla sulyarka nani witka mangkbia, ai pata ba baha pyuara kat witin nanira yaia? Yamni pali sa baha albika witin ba ai dawanka balbia bara baku daukisa kaikbia. Disaipil nani kum tila wina Pita bila wisa: Dawan, naha dukia na aisisma na yang nanira sin aisisma apia kaka upla sutra aisisma? Jisas wiaia want kan: Man nanira mai wisna. Klak ba ya man nani, yang kingki laka main kaikisma ba man nani, yang kingki laka main kaikaia uplika ba man nani. Bara Jisas bila: Yamni pali kabia ani uplika yang balamna taim wark ra kabia sakamna kaka ai mana tara bribia. Dawan bisniska ra kaka balbia kaka ai mana tara bribia. Kairam upla sika 1 o'clock nait ba upla ba mahka ris takan awarka sa. 12 o'clock nait ba upla mahka ris taki pali awarka sa. Kuna upla 9 o'clock, 8 o'clock yapras. 8 o'clock nani ba mahka upla ba kau ridi takisa ris takaia. Kuna Jisas ketal tama 1 o'clock nait, 2 o'clock nait balbia kaka. Ani napakanka Dawan bila baha awarka kaira smalki kabia, kaikras latwankira nani. Kuna pain sa wan taimka nani ba Dawan bisniska ra bri kaia. Tamakakna pruras bara yawan. Kuna naiwa upla ailal bara sa, ai taimka ba diara walara baman tikisa. Diara kumi sin apu Dawan mawanra. Naiwa man taimkam ba dia ura tia tikisma, laikra muihki nani? Kasak man nanira mai wisni, witin dukia sut ba mihtara makbia. Sakuna baha albika ai kupiara wibia kaka yang dawanki aula ba takaski pali sa. Bara witin mahka napakan waitna nani ba, napakan mairin nani ba sin prukaia bubia. Bara plun pi diara di ba bla sin dauki kabia. Baha ba dawanka balbia yu kumira witin ai bila kaikras kan ba pyua kumira sin witin nani ai dahra walras ba. Bamna witin ba klak tait dakbia bara ai dukia ba kasak lukras nani wal kan ba makbia. Bara baha albika nani ai dawanka kupia laka kaikan, sakuna ridi daukras ai dawanka kupia laka kat sin daukras kan witin aihwa pruki wipan kabia. Sakuna witinka baha tanka kaikras kan. Bara diara nani daukan baha tawan pruaia ba aitani witin uria mapara pruki wipan kabia. Bara ani ani uplikara diara uya yan kan ba witin wina diara uya pliki brin kabia. Bara ya mihtara upla diara uya mangkan kan ba witin wina diara nani kanra makabi bribia. Jisas diara painkira pali wan smalkisa klak dukiara, bila aiwawakra ba dukiara. Naha na Jisas ai sertska brih waia ba dukiara aisisa. Latwankira nani, upla ailal takaskan kabia baha yuara. Latwankira, Jisas ba kli balaia ba witin king baku balbia. King nani kingka balbia. Bara witin nan balan taim lika tukta baku balan. Witin umpira pali balan. Sip apia baku balan kan. Sakuna Dawan witin namit kli aula lika witin ba Dawan baku balbia. King nani kingka kabia, tasba heven kabu nani Dawanka kabia. Witin wina wala apu sa, witin baman Dawan kabia. An Dawan sa sin, naha Dawanka ba witin bila wisa witin kli balbia. Witin balbia taim upla mawankara kulkras kabia. Upla tarikara sin kulkras kabia, upla kalatkara sin kulkras kabia. Kuna witin ai bila wali aiwawakra nani, dadaukra nani ba, baha nani mihta balbia. Man lukisma Dawan balbia taim kristian ailal takaskbia o takaskras kabia? Napakan ailal sin takaskan kabia. Napakan maia nani ailal takaskan kabia. Pasin ai maia wal ailal takaskan kabia, luhpia nani sin. Nu sma naiwa napakan maia lukras nani sin ailal bara sa, napakan nani kupia karnira sin ailal bara sa. Bara baku sin napakan pasin nani ai maira nani ba kupia lukanka kau karna taksa, pasin ai maia wal aiwa kupia karna takisa. Luhpia nani ba watla bila ba kristian apia baman sa. Dawan laka kulkras uplika baman, baha nani sat ba takaskan kabia. Baha nani sat ba Baibil bila wisa aprobar wan munisa takaskan kabia. Aiwakras tanka, ridi takras tanka sika watla bila ba trabil baman bara ba. Kuna dia sat uplika wabia heven ra? Dia sat uplika ba Dawan kaikbia ki, latwankira nani? Dawan bila wali dadaukra nani, Dawan bila wali aiwawakra nani ba, baha nani wabia. Baha nani Dawan kaikbia. Baha nani Dawan laka alki brih dadaukra nani ba Dawan wal praubia. Kuna Dawan laka bila alki brih daukras an wali sin briras nani ba Dawan wal prauras kabia. Own self, ai kupia karnika tawan. Latwankira nani, aitani sa yawan Dawan bila kaikaia, aitani sa yawan Dawan dukia alki daukaia. Jisas bila wisa yang bili kaiki, yang warki tilara ai taimka tiki nani ba tilara yuara balamna kaka baha nani sat albaia ba mana tara yabamna wisa. Naiwa latwankira nani, kristian nani ailal aiwalisma ba, man Dawan bila aiwakisma? Man Dawan ra rait kasak lukanka laka tara wal iwisma? Apia kaka Dawan ba diara apia baku kulkisma? Balbia sapa nu apu sin aisisma. Kuna Dawan balaia pramaska ba aimangkan sa. Dawan balaia pramaska ba ba awarka balan sa. Kaikras ahkia kabia kuna balan kabia. Dawan bila ba kunin aisaras sa. Dawan bila ba rait sa. Rait pali sa. Bamna man rait lukma kaka man sin raya kama. Kristian ailal naiwa Dawan bila kaikras. Kristian ailal naiwa Dawan laka ba ai taura brih waras, ai ninara ba takisa. Dawan laka ba diara apia kulkisa. Dawan laka ba ai minara lulkan. Kuna aitani sa, laikra muihki nani, Dawan bila ba yawan alki brih daukaia. Dawan bila ba ai mana brisa. Dawan bila ba tara sa. Dawan bila ba hulikira pali sa. Dawan bila ba ban kaiara sa. Man kasak lukanka laka wal Dawan bila wali brisma kaka an daukisma kaka, yamni pali mai makan kabia. Sakuna Dawan bila ba wali man daukras sma kaka, man mampara sin saura pali kabia. Dawan bila ba wali dauks, bris, bara yu kumi ra man sin raya ban kaia laka brima wan Dawan Gâd mawanra. Kristian ailal naiwa saurka nina blikisa, Dawan nina blikaia watlika ra. Tasba brinka nani nina blikisa, Dawan dukia daukaia watlika ra. Ba sat kristianka ba nahki Dawan balbia kaka takasbia o wabia? Takaskan kabia, laikra muihki nani. Kan dia muni lukisma, Dawan bila kaikras tawan. Dawan ra rait ai kasakka lukanka mangkras tawan. Sakuna Dawan bila wali dauki uplika nani ba raya ban kaia laka ba bribia. Dawan bila wali dauki uplika nani ba, baha nani ba Dawan ai dukia kulkan sa. Naiwa man rayakam ba nahki sa? Naiwa man rayakam ba ani kat sa? Man solkam ba Dawan bila kaikisma, laikra muihki? Man Dawan dukia daukaia lukisma rayakam ra o apia kaka man Dawan bara uya lukras sma? Man kau Dawan ra uya lukras sma kaka, naiwa sans brisma. Naiwa man bui wiaia: Dawan, yang nara sna. Yang want sna man yang ra ai bri yus ai munma, karnika maikma dukiam daukaia, Dawan. Umpira ai kais, baku wis. Dawan man bilam kaikisa, laikra muihki nani. Dawan man bilam kaikisa. Dawan man dukiam diara sut brisa. Ridi takaia awarka baman sa yawan. Ridi takaia ba dia nina ridi takaia? Saurka wina dakwi takwaia. Mistik nani ba wina taki waia. Bara diara yamni daukaia. Jisas disaipel nani ra aisi kan. Kuna naiwa man yang ra wan aisisa. Ani uplika Dawan wal iwi pruan nani ba sin baha yua ra bukan kabia. Dawan dukia daukisi pruan nani ba sin bukan kabia. Lukras pruan nani ba plata yua ra bukan kabia. Na naiwa man aiwalisma ba, man rayakam ba ani kat sa? Man rayakam ba ani kat pitka Dawan wal impakisma, laikra muihki nani? Kristian dakni nani, saurka nina blikisma o nahkisma rayakam ba? Man luki kais rayakam ba tara sa, rayakam ba ai mana brisa, rayakam ba uba tara sa, laikra muihki nani. Bamna man bui kasak lukan lakara iwaia sma, man bui bila kaikaia sma. Man bila kaikras karka sip sa mai takaskaia. Bara Setan ai warkka daukaia ba tilara man sin baha trabilka tilara kama, dimma. Kusma dia muni dimima? Man kupiam lakras tawan. Numba wal plun pi kama, trabil nani dimi kama, kupiam lakras tawan. Man nani rait kristian ninam ba briprama, kuna kupiam lukanka ba kristian bris. Chins taks, Dawan dukia dauks, bara diara yamni ba pliks, bara sakma raya kama. Kuna nahki muni man nani tasba dukia na baman plikisma kaka, man Dawan dukia daukisma wiras. Plihtu sa tasba dukia ba swiaia, bara Dawan dukia daukaia. Kan tasba dukia sut ba, laikra muihki nani, lui waikira sa. Tasba dukia sut ba yawan ra diara kumi wankras sa. Tasba dukia sut ba Dawan mawanra diara kumi sin apu sa. Kuna man Jisas wal iwisma kaka, man ba yamni pali mai makan kabia. Man ba upla kum kasakkira mai makan sa. Bamna man luki kais, man rayakam ba nahki sa? Man rayakam ba Dawan bila kaikisa? Man rayakam ba Dawan want dukia daukisa? Man rayakam ba nahki pali brisma? Man rayakam tanka ba man nu sma, laikra muihki nani? Bara wisa Jisas bila: Yamni pali sa ani albaia aiwawakra nani ba, yang bili kaiki nani ba, yang duki dauki nani ba, bara yang balamna taim mana tara pali yabri kabia. Ba ba yawan dukiara aisisa, latwankira nani. Kuna naiwa kristian ailal bara sa Dawan dukia daukaia watlika ra saura nina blikisa. Dawan dukia daukaia watlika ra diara wala baman daukisa. Dawan dukiara aisaia watlika ra diara wala nani tasba bisniska ra baman ai taimka nani tikisa. Laikra muihki nani, kaisa wan taimka ba Dawan ra yabaia, bara baku lika yawan wan Dawan dukia dauki kaia tamakakna, bara man sin raya ban kaia laka ba brima. Yang balri pauta naha tasba ra lulkaia bara klauhaia, baha saura kaikan dauki na, sakuna laya kumi ni yang ai tabi ai daukan kabia, baha sut daukan kabia ba kat. Yang kupira ai priski ai bri na. Man nani lukisma yang kupi kumi laka naha tasba ra bukaia balri, yang mai wisni apia, sakuna tara baiwaia laka. Jisas bila wisa, yang trabil brisna tanka ba yang ai tabi ai daukan kabia prura wal. Jisas witin pruaia kan ba dukiara aisisa. Witin pruaia kan ba nu kan. Witin pruaia ba, witin ai wina ra diara trabil nani takaia ba Jisas nu sa. Witin ba mita aisisa. Witin ra takaia dukia ba witin mahka aisisa. Latwankira nani, Jisas ra witin bila wisa, yang naha tasba ra balri na ai tabi ai daukan kabia laya kumi ni. Bara man nani sin lukisma yang nara balri na tasba ra kupia kumi laka bri balaia? Apia pali, kuna tara baiwaia laka. Tanka sika baha nani yua ra yu uplika nani ba ai natka kum brisa. Ai watla bila uplika takba tempel ra waia, natka kumi baman lâ nani ba kat impakaia, lâ tanka ba kat witin nani waia diara sut tilara. Bara baha yua ra wisa Jisas bila, Bamna naha wina upla matsip utla kumira baiwi takbia, upla yumhpa lika wal mapara, upla wal sin yumhpa mapara. Witin nani aihka baiwi takbia, aisa ba ai luhpia waitna mapara, luhpia waitna sin ai aisa mapara, yapti ai luhpia mairin mapara, luhpia mairin sin ai yaptika mapara, ai kuka ai mula yapti mapara, mula yapti sin kuka ba mapara. Kaikram, kan ba yua ra sika Ju nisanka nani ba ai natka kum brikan, tempel ra upla sut waia, ai famali tak ba baku kan, famali ba sut wi kan, tuktan wina almuk kan. Sakuna na minit Jisas nina blikuya, luhpia waitna Jisas nina blikuya kaka, yaptika ba want apia kan, aisika want apia kan. Luhpia mairin Dawan nina blikuya kaka, yaptika aisika want apia. Aisika Dawan nina blikuya, luhpia nani ba want apia. Tarbaiwan laka bri balan Jisas bila wisa. Naiwa yua ra baku sa, latwankira nani. Upla lukras nani rayaka ba wama kaka sin sat sa. Aunque upla luki kabia sin, sakuna rayaka ba lukras rayaka iwi kaka, witin ai luhpia prias watla wara wan kaka, witin aisika prias watla kat dimi kaka, aisika luhpia mairin o luhpia waitna familika kum bakura kaka witin want apia. Trabil nani bara kan ba yua ra naiwa naku. Yawan apastil Pâl ba witin Dawan warkka dauki yua ra Damaskus nani ra upla nani nina bliki, Jerusalem nani ra kristian nani ra silak mangki kan. Ba yua ra prist tara nanikira aika kairka painkira pali kan. Sakuna yamni Pâl witin Dawan nina blikan, Jisas Kraist dukia daukaia wan taim ba sin uplika nani kata ba kli Jisas nina tawan Pâl ra ai waihla sakan, dia muni tarbaiwan takan. Naiwa yua ra baku sa, bamna baku wamtla bilara bara kaka, Dawan nina tawan misbara mai kaiki kaka upla nani, laikra muihki nani, tamri impaki bas. Ninamra taupra ma drap lupia sin. Sakuna kasak lukan laka tara wal tamri impaki bas. Yu kum ai mana maikbia Dawan man ra, man mamna bri balbia kas brika nani purara. Bara man sin liliam takma, kupiam kumi takma, kan man rayakam ra pri laka bara sa. Tingki manis.